Kuko konke bethunana, isicelo sam nje sinye nje vo kuphela. Masihlale kumakhaya ethu senze zonke iimfanelo ezifanelekileyo into yoba sizenze. Bethunana, izihlobo, izithandwa nezalamane zethu zithe zalandulela eli inxa yesi sifo. Bone umntu kule veki, kwiveki elandelayo uve iindaba ezimbi into yokubana ulandulele eli. Makholwa amahle athandekayo eNkosini, masizibambe zonke iimfanelo okufa sizenze ezizothi zenze into yokuba singachaphazeleki kwesi sifo ikhorona. Makholwa amahle, masiphume emakhaya xa kufanelekile into yokuba siye kwezo ndawo. Abo nabo hlalani emakhayeni enu. Xa nizophuma nxibani izifonyo zenu, nithambise iisanithayiza ezandleni zenu ukwenzela into yokuba sikhuseleke sonke. Bethunana, ndingathanda into yokuba ithi yakuphela le nyewe sidibane sonke simdumise uThixo ngazwi linye siphelele. Balahlekile esibathandayo, zalahleka izihlobo nezalamane zethu, kodwa thina singabanye sisadlalisa. Ndiyacela bethunana, ndicela nje ngelizwi elicengayo. Andinicengi ukuba ndibhetele nganto okanye ndingcono nganto, hayi akunjalo. Ndiyanicela kodwa namhlanje. Enkosi.